Atu i kan hmuhmi hi CNF kan ralkap i silei ṭuanvo a kan lakpiaktu si. Na min le na rank tlawmpal vun kan chim ta la. Ka min hi Wachia a kan ti. Ka rank tu hi Dubo. Dubo. Ka si. Khoika myone khoika khua mi? Palewa myone Mara myone su ka si. Si. Kum dah hika hin um cang? Ṭawl hai ka tuan ah hi tu hi kum 19 ka kal cuahmah lio si. Si si kan i lawm. Hi atu a hlei in theih kan vun duhmi cu hika hin hika nan um lawng si loin kadang kadang nan rak um lio zong ah hin zawtfah hi cu minung hi aa ṭhen lomi kan si cang mu. Si si si. Mi si lei na tlaihnak hi a kum sau cang ma? Si lei hi a sau ngai cang. Sinain seita wang khan i kum na hi tu hi kum hra. Kum hra si. Si. Tinṭan training he ti phun na kai khawhmi um ma? Ka kai mi hi a chingkha sin tinṭan lo khi ka kai. Si tak. Si. I atu hika Victoria camp ah hin nau chuak thar tete zong kan hmuh hna i ngakchia zong an tam ngai i. Si si. I vei nau pawi liomi hi zeitindah nan i thlopbul ning le zeitindah vitamin te hna nan i pek ning a si na kan chim kho hnga ma? Si si. He nau pawi liomi hna hi cun an pawi lio khi vitamin hna cu kan i pek kho lo. Cun an pawi ah khi cu keimah nih hi nau cu ka va char ko i cun kakuaisi hna khi kan pek kho lo. An nu lei tu khi an zawfah tikah khi cun si he khi kan thlop bur ko. Si. Ka dang hmun dang ahcun nau pawi lio hi kakuaisi voi thum hei ti bantuk bipu sipu te hna chunh si nain hika hi cu a chunh awk zong kha um lo tinak kha si ko. Si si. Si. Cun nau an vun an vun ngeih i kum nga tang hi biatak te zohkhenh haumi an si. Si. Cun khi miupaw te hna vei te hna cun kakuai se khi a phunphun in um i chunh dih khi si amah la khawt ning an mu. Cu hika i ngakchia kan ngeihmi kan fale hna pawl hi ta kakuai se hi ti bantuk nan chun kho hna ma? Kakuai se kan chunh kho lo i vitamin zong hi kan pek kho lo. Sinain an zawfa belte khi cun an zawfa damnak ding cu sii ai cu kan pek ko hna. Aw, si tak. Kakuai si cu pakhat hmanh chunh lo. Chunh lo. Si. Cun kum hra chung si si lei ṭawan khan na sinak hi a va si cang kaw. Hi chungah hin zawtfah nan hman zawtfah nan ton tikah zei sii dah nan hman bik? Cun zeitin hin dah kan i thlopbul lai timi hi vei khi ruahnak an cheumi hna an pemi hna an um ma? Eh, mah batuk lei pinya pe ti le hi cun an um lem lo. Um lo i kum thong hi le kum 33 13 ah kha Hakha in Dothar Bawi Mang Liap phuat kha ka hi khuasei pinya a kan ti lai cu hma ṭhit ni ti te kha voikhat te zan hnih Mah kha tindah a kan pek. Zan hnih te. Chum chum hnih kan ti lai Chun hnih, ni hnih. Ni hnih. Mah te kha si. Cun anmah bak kha cun a um ti lo. Khi kanmah sia pawl siama pawl khi nikum kum thong hnih le kum 33 ah kha Doctor Pacin le Sia Dawh Mang le Sia Kung Li nih voikhat cu a chingkhat cu a kan pek. Mah khin atu kei siama minung pathum le sisia pakhat khi mah ka cun kai ve i cu hnu cun mah khi keimah ri bawm tung ah kai kai la hna. Si tak si tak. Si khi ralkap pawl an si zong ah mu family pawl mi ta su pawl an si zong ah zawtfah an ton tikah khin si le ai pek ding hei ti bantuk pawl hi si hi nan pu le pawl nih mah an in cawkpiak hna maw kadang kadang an pumpak an siah a phoih si an siah an in hlutmi hna an in pekmi hna a um ma? Si mah hi ka i Uturia khem kan ra luh hi kum thong hnih le kum 12 di le 33 hrawng khi kan ra luh i Si si. mah ka khi cun kanmah party nih hi si caah an ti i phaisa thlakhat ah thonghra a kan chuah. India tangka. Cucun kum khat chungah hi thla sarih lawng kan hmu kho. Mah thla sarih chung ta kan hmuhmi hi cu kan i si kan i biazar i mah he cun mizaw fa kha kan zohkhenh. Atu kum kum thong hnih le kum 15 chung kan rak kalmi chungah kha mah batu party nih bawmh tiin phaisa a um ti lo. Cun khuachung i sii-bawmnak a rami hi Sayama Ni Cer Sung le a dang lei zong khi an um ve. Pakhat pahnih te cu mah sii a kan pekmi te a kan bawmhmi te cu kin zohkhenhmi cu si. Tutan hi Health Concern Volunteer Group min in voi zan khat riak in kan ti lai cu nan sinah sesitnak le cun thi sitnak te hna vun tuah hi si. Hi bantukin group lei in nan hika Victoria camp ah hin si lei in thlopbulnak in a ra balmi an um ma zei tin? Si kum thong hi le kum 15 August thla kha hika hi Doctor Cin Luai pini chiam ah i hmuh a phuai minu panga voi khat an ra i mah kha mizaw hna khi an kan zohpiak cun sii-ai hna khi an kan phurh pah. Cucu voi khatnak a si. A voi hnihnak khi Sayama Ni Cer Sung nih amah private i sii-bawmnak a kan kuatmi voi thum kan dong. Cu hnu ah tukum December thla chung Christmas le kum thar kar ah kha Sayama Azin Thantlang i siavuan kan doctor nu nih sii tlawmpal le mizaw hna a rak kan zohpiak i a hleivormi sii vialte a kan chiah ta. Cun atu hi Hakha i siavuan pawl ti ko usih law anmah nanmah a phoih hna hi a voi thum a voi lina a si. Si. Cu hlan vialte nan ralkap chung hin hi bantuk blood test kan ti lai cu thi cheknak te hna pawl hi nan ngei kho bal lo si ma? Hlan ah hi kan nei lo. Kan nei kho lo hrimhrim. A caw cawnnak phaisa kan nei lo tikah. Cun hika a ṭhumi kanmah siibawi le siama pawl nih hi mah batu va cawn ti khi a yechin i khi kan va tling ve lo. I a khuai i khi kan va hmu lo tikah kan chep bal lo. Sinai an thi o maw A B C ti tui usu zo na tu hi cun kum thong hi le kum 13 ah kha voi khat te kan ra caw i mah kha kan i test. So cu hnu ah a ching kha sit ti dar kai di mi ralkap rami pawl hna cu kan check kho ti lo. O da si B da si ti hi kan hngal ti lo. Cun bipu sipu te hna zong zeihmanh chek bal lo. Bipu sipu ti hi cun a chek hrimhrim hi cheknak kan nei lo pinah hi kan zi chin hi a kan pek lo. Sitak sitak. Si caan sa nawn caan na vun ka pek na vun kan pek kan i lawm. Hi hi video a rak zohmi hna pawl sinah hin hika Victoria Camp le CNF i ngandamnak kong he pehtlai in seher bia na chim duhmi um si ahcun vun kan chim ta la. Seher bia hi hika Victoria Camp kan ra luh hnu i mizaw ka zomi hi nei si hmata kan lak lemang i kum thong hnih le kum 13 le 14 kar ah khi 1800 an si. Mah khi khun se ngai ah khain hui khuachung mi an si civil. Cun kum thong hnih le kum 14 le 15 kar ah khi 2027 an si. Cun kum 2015 kum 2015 le 16 kar ah khi 1703 an si. Cucun hika Victoria khim ah kan ra luh hnu ah mizaw ka zohkhiat ka thlongh bor mi hna cu an si i cu pawl vialte cun hika i kanmah ralkap khuaṭa kan nei chungmi CI ti kan i chiahmi te khi kan i zohkhenh ah cu si. Cu pin hi batuk i Mizaw kan zohmi chungah hi Pathian nih a kan zaangfah i mi tam deuh hna khi cu damnak an va cang i cun singa khun singa ya khe hnu khua chung i a rami khi cu khuachung khuapi ah myopaw myoci seyusi kha ah ri piah lengmang mi pawl hna an si. Khi pawl hna hi kan va zohkhenh tikah Pathian thluachuah kan dong i an va dam tikah hmailei cu a kan pal peng lai ti hi kan i chim kho lo i a kan pal ti lai lo ti cu kan i chim kho lo tikah hi bantuk i mizaw zohkhenhnak caah sii-ai hi tampi cu kan i herh ko. Kanmah ralkap caah lawng si lo i pitu lu he puntuai i riah tuahmi kan si tikah pitu luthu ca zong hi kanmah hi kan kimchih hau ti hi ruahnak cu ka nei. Siseh. Cun hi kan batuk mizaw kan zohkhenhnak chungah Pathian nih thluachuah a kan pe i damnak an va co tikah kei nih kan thiamnak le kan hngalnak zong hi a tuai a tlawm ve. A um ve lo tikah luṭhu nih hin baba tu a kan tlaihchanhnak cungah hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak a si hnga maw ti ruahnak ka nei i keimah pupa i anmah mizaw pawl vialte keimah nih ka zomi an dam khawh nakhnga ti kum thong nih le kum 15 ka rak kalmi kum khat chung ahcun Pathian hi rawl kuh pian ha mizaw ca mah ti cu keimah lei i sihernak mizaw pawl cungah ka chim kho to siseh law a dang lei hermi si ahcun Cu 75% cu civil minung ti tikah khuazei khua dah tam cem? Khua hi hika i Zahau tlang Khi lei Thantlang siseh law khi bu khua tiang khi an ra. Oh, siseh. A khua kip khi varel khi a tam ngai i cu Mizoram lei khi Mizoram lei khi atu i kanmah i lam naina dio ah ummi pawl khua khua sarih khua riat Farkawn te pawl an ra pah ve ma? Farkawn, Thekte, Thankaw, Vaphai, cun Khuabo, cun Samthang hei pawl hna hi an ra chuak pah len. Cun khika lei Vaphai, cun Phaibawk, Mizoram lei hi anmah khi cu rak an pal ngai. Cun vai mah bantuk i check up na tuah hna tik khan sii kha free ma na pek hna maw an cawk ma sii na pek hna kha? Pek ti ah cu pek dih zong hi kan nei lo i A ummi chung kha a ummi chung kha kan pek i um lomi khi cu kha zei si puah hi kanmah cu kan nei lo i kan ti a mi tu kha simi tu kha kan ṭial piak mah kha kan pek. Nanmah sin a ummi kha cu free nan pek ko Si kanmah sin a um cu free kan pek. Si si tak tak si sullam cu si lei kong si zongah dangdang kong si zongah mipi thazaang peknak le mipi dirkamhnak hi tampi kan herh rih tinak si cu. Si si si. Cun keimah lei siaherhmi pahnih ah va chim ṭha ka duhmi cun kanmah ralkap hi byuha pathum pali kan i ṭhen i cu pali cu A01, A02, A03, A04 ti kan i ṭhen i kan byuha a ummi ralkap hna le ralbawi hna khi kan family pawl hna khi hika CU cho i si kan nei chungmi te he i ṭhen lengmang khi kan si. Tikah atu kum i kan rak kal ciami kum 2000 le kum 15 chung i kan dirhmun i khi cun si hna khi kan kuah kho lo i an zawfa tikah khi i thlawrbu na zong an nei lo. Ti cu fiang te keimah ka si tawng khat si ni ka hngalh hna an si ni. Cu pinah khi ka va ummi kan family pawl fa a pawimi hna si hna seh, hika Victoria camp ah a ummi kan family fa a pawimi pawl si hna seh. An i fan pawi tikah khua chung i kangkui sivai chung dih khi va kal awk an ṭha lo paw he zei he si tikah mah kangkui si khi kan chanh bawng ngai voikhat hma tu tiang cu kan i pe kho rih lo. Mah khi a leng lei kan mipi hna siseh, NCO tete hna siseh, bawmchantu hna khi cu um hna sehlaw cu kan lawm tuk hnga ti hi va chim ta ka duh ko. Cun kanmah ralkap CU ah um siseh, thlanglei, chaklei, hmun dangdang ah um hna seh, malaria kangkui si hna hi kan i pe kho lo i malaria kangkui si hna khi cu si khua ah kha cun malaria i Zawfan a khamtu pakhat batu a va si tikah khi kum khat tak hi voi hnih hrawk hi i pek kho u si law upa ngakchia i cu i pek dih ti ah khin a ka kun si lo khi voi kha kan i pe ah hi India phaisa hi thonghra thongkul hrawng kan va dih hnga. A voi kum khat chungah voi hnih hrawk tal hi kan va dih khawh ah khi cun malaria zawfa nai khi cun Tlawm deuh cu kan luak hnga ti cu ka ruak ko. Mah zaw hi bawmchantu kan nei lo i kan i pe kho lo. Kanmah ralkap i kan pa ti in bawmnak hi kan hmuhmi ah hin kan i cawk kho lo. Khi te khi bawmchantu hna khi um hna sehlaw malaria kan hoi si si tel khi cu kan va dih kho hnga ti hi cun a ka i interview rak kan tuahmi siseh TV rak zohmi hna siseh malaria kangkawi sei caah hi cun mipi kut ah kan um ko ti te hi va chim ta ka duh ko. Si, caan na kan pek ca kan i lawm tuk.